खुलुमबायखा joto ani Tiprasa takhuk tei bukhuk sorongno ang norongni KOK SANAI ENTERTAINMENT YouTube channel ini norong bagwi belai nakuma kokrok tuwi phaika norok o video no puilani simi paithak jora kisa nainani bagwi saitokdi tei norok o channel no subscribe khlaiko hinkhe ba norok subscribe kaisa khairidi tei video no hamjagui naitong haike ba like kaisa rinani ta pokdi hinkhe phaidi tini ni o video ni chenglengmung bwkhago thanglaiana tini ang norong bagui o video tui phaimani hinkhe norok puilano tini ni o video ni title tei thumbnail logo nugui no norok baksa sawi manbai khina hinkhe takhuk tei bukhuk song ang tini o kokrok no tui no kisisa norok bai kok salainai tei share bo khlalainai lai thangnai ni salo mani kok Ruman script no tui Chini Tiprasa takhuk tei bukhuk song o mani kok Ruman script no tui Choba khlalaimani thangnai salo abo kebo pogya khuna jotono muitu tongbai khuna haidiba a salo student rok thum tei joto department janjani samung khlai tongnai rok phanong thung borok o mani kok Ruman script no tui thangnai salo je dino strike choba khlalaio a salo kwbangma Chini Tiprasa takhuk tei bukhuk sorok no nukha baksa ba saya nungya khlalai mani kok Ruman script no jesa kaipa no tubui manani haike ba khlai manani hinui joto no Chini Tiprasa takhuk tei bukhuk song kha nangui belai ke hard work khlalaimani a salo nukjakha phiaba aboni koyek dini pore hinkhe no o mani kok Ruman script no tui choba khlaimani a choba no rosawi najakha hinkhe lai thangka o choba ro khlaimani rosajakha tei lai thangka phiaba uskango 2 din roka khana social media ni bisingtui haino hai o mani kok Ruman script no tui kaisa news mankha aboni bagui se ang tini o video norong bagui tui a news hinkhe pomo hai jefru Ruman script no tui Chini Tiprasa takhuk tei bukhuk song jesa kaipa no kokborok Ruman script no chaluma khainai masima khlainai hinui Chini Tiprasa takhuk tei bukhuk song asuk choba kotorma stai kotorma saya nungya khlalaioi baksaba nok nokni samung humung khibui amsukai choba khlai phaimani phiaba uskangni khibio bisi baluya ko 2 din rok khana kaisa nukha social media o a mani kok Ruman script no tui jeta Chini Tiprasa ro choba khlai tongmani abo tabuk tamo khlai rwjakha hinkhe tei tamo khlainani hinkhe Devanagari haike ba Bengali script bai se abo chalu khlaijak nai hinui kaisa Chini Tiprasa haste ni CM ni thani o kaisa letter yafarmani haike ba rohorjakmani o mangpili social media ni bisingtui tabuk kasaui nukjagui tongkha aboni bagui se ang tini o Ruman script ni kok no tui tini sanani bagui tini o video tubui phai
ang pulang tini sengnan musungo kapani takhuk tei bukhuk song o mani kok Ruman script no sabo o tipra hawo kebeng tong abosi main muda seng yapang busuk seng sawi manani nangnai takhuk tei bukhuk song sabo mani kok Ruman script no tuyui kebeng tong o hasakao o tipra hawo sabo bisirbak kebeng tong tini tamni bagai tini mani kok Ruman script bai chalu senamjaya ni senamjaya khlaiui tini Devanagari haikeba Bengali script bai seinani nangnai haikeba chalu ungnani nangnai inui sabo tini kebeng tong bisirbak obono seng wansugui nanai nangnai o lamano no tini seng rutugui karinani nangnai takhuk tei bukhuk song sabo mani kok Ruman script no kebeng nai tong tini ang sana musungo takhuk tei bukhuk song fatar hani phaiui o tiprao nok tangui tongnai rok borok tini o mani kok Ruman script no kebeng ya mani kok Ruman script no kebeng nai ingkha Chini bisingo Chini o tipra hawo o kungthai bar rok se main Chini mani kok Ruman script no kebeng nai rok takhuk tei bukhuk song ang norok no mung salia ang keberi mung no tini o jagao detail kai sana nalia takhuk tei bukhuk song tini fatar hasin ni phainai ya mani kok Ruman script no kebeng nai rok Chini bisingo si tongo takhuk tei bukhuk song Chini bisingo si tongo Chini o kungthai baran bisingo si tongo o mani kok Ruman script rok no kebeng nai rok borok wngkha Chini kungthai barani bisingo si takhuk tei bukhuk song aboni bagui no seng saimana nangnai aboni bagui no seng kila khai seng bujiui seng o kebeng nai rok no tuyui chung Choba ma khlainai takhuk tei bukhuk song Choba kotor ma khlainai haisara seng Chini o Tripura re hawo seng jesa sanbo tini jesa sanbo tini manyangui tongo jekono phano sandi tini manyang tongo Chini bisingo se tini kungthai baran bisingo se tini oma haike kebeng tongkha ke oma haike tini o diman o sanmung rok no seplagui tongkha ke seng je sanmani tamo Ruman script thung tamo greater Tripura land thung jekono any seng santani o tini Chini bisingo se o kungthai baran rok tini sengno kebeng tongkha ke bahaike Chini o sanmung no seng mannai bahaike seng success khlaimanai Chini bisingo se tini kebeng nai rok oma haike basai tongo ke bahaike seng develop nai sagadi takhuk tei bukhuk song Chini Tiprasa rok bahaike thangnai bahaike thangnai obono se cinta dara khaiui जों kaham ke जों wansuknani nangnai jekono Chini Tiprasa rokni manthai soktai jekono demand abo fatar hani phaiui oro tongphai nai borok rok ya takhuk tei bukhuk song main Chini kungthai bararokni bisingo si tini aboni bagui no जों thansa tonglainai takhuk tei bukhuk song Chini ha bubagra okokno sau norok thansa tongdi thansa ni bisingtui जों Choba kotor khlainangnai takhuk tei bukhuk song thwinakhai thwuitung jan phono komai thangtung जों kiriui जों naharui जों wansugui khuk tui monogui जों tongui tei labgui takhuk tei bukhuk song जों ugro wngnani hinkhe जों ugro bang sinai जों omahai ugro omahai kotor Choba khlaiyake Chini jeta manthai o manthai no जों manglak aboni bagui no ang joto takhuk tei bukhuk sorok no sana muchungo tini joto manthai Chini joto demand
tei joto chini sanmung rok chini kongthai barani bisingo si chini kebeng nai rok tongo fatar haseni phai tongnai rok borok ya takhuk tei bukhuk chini kongthai bara rok si main lamao busu basanai rok jeta sanmung no seplenai rok ha jeta demand rok no kaslai rok chini kongthai barani bisingo si aboni bagui no chwng kaham ke srai ke chwng saimana nangnai chwng kaham ke chwng atui omo hai borok rok no chwng sinina nangnai nakang ke chwng tamo dofa ke dofa jati ke jati ha nasigui tongui chuglak takhuk tei bukhuk nijini borok no phano mas chwpra laisinai nijini borok no phano rehi kwrui omo hai chwng choba kotor chwng khlaiya ke chini manthai no chini jeta san tongma rok jekunu phano wngthuk chwng yapao tubuui mangla abong takhuk tei bukhuk okay amsi kokno saui ang tini ni o video no follow resinai takhuk tei bukhuk norok o video no tomung no nai tongkhang ke nuk tongkhang ke norok o kok thasa thaini samani bisingo tamo buji mankha tei tamo saui mankha ha norok ni bujimung haika saimamung no o comment box o comment khainani ta pokdi tei haina hai norok bai total video malai sinai jotono kaham kurung susto khe tongwai jadi tini bagui amsukno jotono no khulum